Kami ay pupunta sa isno ni Aldrin. Okay? Susubukan niya mag-hike. Yan. So, pasok natin yung boots mo. Ayan. Vlog tayo, baby. Yan. So, excited na si baby. Wow. Careful. Okay. So, yan si Aldrin. So ayan guys, nakarating kami sa saan ba ito? Hindi ko na alam kung saan. So kami ni Aldrin sa may malaking snow. So ang gagawin namin ngayon is maglalaro siya. Okay. Yes, Bibi? Yes. Yeah. Happy? Happy. Happy. You gonna climb that snow? Okay? Okay, climb. Climb now. Climb. Climb now. Climb. Dito tayo. Dito tayo, Aldrin. Aldrin, where are you now? Guys. Go, climb. Akyatin niya yan. Rocky snow. Tingnan natin kung makakyat siya. Yan. So over there. Go. No. Yan. Go. Over there. No. Yeah, I'll go. Go. Climb. Hi, baby. Uh-oh. Baby. Hi. Yan si Aldrin. Nandito kami sa snow. Yan. Akyat, sige. Kaya mo yan. Hi. Sige. Yan. Baba. Oh. Kaya pa? Go, over there. Sa mataas. Sa mataas tayo. There. Here. Aldrin. Go, here. Yeah. Ice, baby. Climb. Oh. Yeah. Akyat, sige. Akyat. Come on. Up. Akyat. Sige. Aldrin, akyat siya. Come on, baby. Come on. Ano ginagawa mo? Come on. Easy.
guys, si Aldrin ay naglalaro sa snow. Kaya makyat siya sa mataas na snow. Parang malaking tipak na bato. Yan. Yes. Kumusta yung hiking mo sa snow, Bibi? Oh. Bibi. Wow. Nyurok na. Yung sininda. Wow, nice, huh? Smile. Smile, Bibi. Hi, kamu si hi. Hi. Yan. Come on, stand up. Ooh, yeah. Okay, so tapos na kami ni Aldrin na maglaro ng snow. So babalik na kami. Yeah. Happy? Happy. Yes. Hey guys, let's say hi guys. Ha! Hi guys. Oh, alis na tayo. Okay, yay, tapos na kami. Thank you. Come on. Going back. Bye bye. Say bye bye. Yeah. Tapos na kami mga guys na nag-hike sa snow. So ayan na. Alis na kami. Aga-aga. Oh, happy. Oh, let's go. Okay.